2017년 10월 8일 빼째르 예사람교회입니다. 성경 말씀은 누가복음 10장 38절에서 42절 분주함을 핑계로 말씀을 빼앗기지 말라라는 제목으로 은혜를 나누겠습니다. 옆 사람과 인사합니다. Поприветствуем друг друга. 예수는 그리스도. 예수는 그리스도. 우리는 하나님의 자녀. 우리는 하나님의 자녀. 모든 문제 끝. 모든 문제 끝. 마귀야 가라. 마귀야 가라. 아멘. 아멘. 오늘 두 사람이 나옵니다. 마르다와 Сегодня говорится о двух людях. 동생 마리아. Марфа и сестра ее Мария. 예수님을 집으로 모신 사람은 누구예요 원래? Кто Марфа. пригласил Иисуса? 마르다 자기 집으로 예수님을 모셨어요. То есть Марфа пригласила Иисуса к себе домой. 뭐 했다는 거예요? 영접했다. Это что означает? Это означает, что она приняла. 여러분도 예수 그리스도를 영접하셨습니까? Скажите, вы тоже приняли Иисуса Христа? 예. 그런데 문제는 아, 영접을 해놓고 마르다는 뭐 하는데 바빠요? 일하는데 바쁩니다. А проблема в чем? То есть приняли Иисуса Христа, а Марфа чем занята? Приготовлением угощения. 왜냐하면 무엇인가 음식을 만들고 차를 끓이고 뭔가를 대접하려고 하기 때문에 바쁜 거예요. Она занята, потому что хочет угостить его. 그런데 마리아는 누구 옆에 붙어서? 예수님 옆에 붙어서 뭘 듣기를 사모했어요? 말씀 듣기를 사모했어요. А как поступила Мария? Она прилегла у ног Иисуса и слушала слово. 그래서 마르다가 뭐라 그래? 예수님, 저 동생 마리아 좀 가서 좀 나 좀 도와라고 말 좀 하세요, 해주세요. 이렇게. И Марфа говорит Иисусу: Господь, сделай так, чтобы Мария помогла мне в приготовлении пищи. 근데 뭐라 그래 성경에는 예수님이 마리아는 좋은 거를 선택했다 이 말이야. А Иисус как ответил, что Мария избрала лучшую часть. 여러분은 마르다는 육신적으로 뭔가 음식을 대접하려는 것에 관심을 가졌고 마리아는 말씀에 초점을 맞췄습니다. Марфа интересовала только плотское, а Марию, 육신적인 것이냐 영적인 것이냐에 따라서 다르다는 거예요. то есть важно плотское или же духовное. 여러분은 하나님을 예수 그리스도를 하나님을 영접했습니다. Вы приняли Иисуса Христа, 그런데 여러분이 마르다처럼 육신적인 일에 초점 맞춰져 있습니까? 아니면 마리아처럼 무엇에? 말씀, 영적인 것에 초점 맞춰져 있습니까? и подумайте, на чем вы сконцентрированы, как Марфа на плотском физическом или же как Мария на духовном. 육신적인 것에 초점 맞춰주면 계속 어떤 마음이 드냐면 오늘 마르다의 마음처럼 왜 쟤는 저러는데요 하면서 율법적이면서 자기가 너무 힘들어진다는 거예요. Если человек сконцентрирован на плотском, то получится как сегодня у Марфы. То есть она возмущается тем, сердится и все время как бы упускает. 하나님 말씀, 영적인 초점 맞춘 마리아는 어떻게 했어요? 말씀 듣고 치유 받았습니다. А Мария, которая сконцентрировалась на слове, она слушала и получала исцеление. 그러면 무엇의 차이냐? 똑같이 같은 집에 영접했는데 무엇이 차이입니까? В чем различие? Кажется, в одном доме оба приняли. 진단이라는 것과 가치라는 차이 때문에 그래요. То есть отличие 진단. диагностика. 여러분들의 핸드폰은 지금 배터리가 얼마나 남아 있습니까? Скажите, в телефоне сколько у вас там батареи осталось? 성주는 90 몇 프로 있다면 뭐가 필요 없어요? 충전할 필요가 없는 거예요. Если там 제비너스 플러스. 90%, значит батареи. и достаточно, то есть не надо заряжать. 근데 블라직은 5% 남았어요. У Владика, допустим, 5%. 그럼 뭐 해야 돼요? Тогда что нужно сделать? 충전해야 돼. Тогда надо поставить на зарядку. 벌써 10 몇 프로가 이하가 되면 어떤 기능들은 쓸 수가 없어요. То есть если меньше 10%, уже надо настораживаться и заряжать. 여러분의 영적인 배터리는 몇 프로입니까? 지금? Скажите, ваша духовная батарейка на сколько процентов? 자, 몇 프로예요? Ну скажите. 자, 80% 이상. У кого-то 80%. 자, 50% 이상. 50%.
20% 이하. 20 и ниже. 20% 이상이 정상인 거예요 지금. На самом 여러분이 деле 이해를 это- 못한 거예요. Не можете понять, на самом деле нормально, когда 20%. 여러분이 이 자리에 온 이유가 뭐냐면 20% 이하기 때문에 내가 영적인 충전을 하기 위해서 온 거예요. Почему вы пришли на это место? Потому что знаете, что нуждаетесь в духовной зарядке. 지금 80%는 사람들은 말씀을 열심히 안 들을 거예요. Те люди, которые считают, что они заряжены на 80%, они 다 아는 нет, 건데 они же все знают. 뭐 나는 뭐 충전을 안 해도 난 충분히 살 수 있어. Я могу и без зарядки жить. 왜요? 80%나 있는데. Потому что у меня 80% зарядки. 이해하세요 무슨 말인지? Понимаете, о чем идет речь? 마르다는 말씀을 조금 이따 들어도 되고 나중에 들어도 된다고 생각하지만 마리아는 안 들으면 나는 큰일 난다고 해서 붙어 있는 거야. Марта думала так, я могу чуть попозже послушать, и ничего страшного не произойдет. А Мария приняла решение, что ей непременно сейчас нужно слушать. 자, 핸드폰이 이해가 안 되면 자동차에 비유하겠어요. На примере телефона, если непонятно, на примере машины. 여러분 자동차에 빨간불이 들어와 있어요 지금. Вот 그러면 красный 기름을 넣어야 돼요? 넣지 않아도 돼요? огонек горит, значит, что нужно? Заправить бензином? 기름을 안 넣으면 어떤 문제가 생겨요? 자동차가 서는 Если 문제가. не заправить бензином, то большая проблема будет у машины. 그래서 우리는 예배가 그만큼 중요하다 이 말이에요. Это означает, что нам настолько важно богослужение. 여러분이 예배를 드리지 않는다는 게 무엇이냐면 그만큼 절박하지 않다는 이 말이에요. Если мы не присутствуем на богослужении, значит, выглядим именно так. 근데 더 문제는 Но еще большая проблема. 나를 진단할 수 없다는 거예요. То есть человек не способен себя 내가 몇 프로 продиагностировать. 남아 있는지도 몰라요. То есть человек не знает, на сколько процентов зарядка осталась. 그러다 갑자기 꺼지는 거야. И в какой-то момент это может погаснуть. 영적인 힘이 하나도 없어서 그냥 마귀에게 속아서 넘어지고 쓰러져 있다 이 말이에요. То есть нет духовной силы, и человек падает, рушится все. 그거를 알 수 있는 길이 뭐냐? 예배를 통해서 진단할 수 있는 거예요. И как можно определить? Только на богослужении можно сделать диагностику. 그러니까 여러분이 지금 빨간불이라는 사람이 축복의 사람이에요. То есть то, что у вас горит красный огонь, это значит, вы счастливый человек. 왜요? 반드시 뭐를 해야 되니까 기름을 넣어야 돼. Почему? Потому что непременно тоже нужно заправиться. 주근아 빨간불인데 기름 안 넣고 열심히 달리면 어떻게 되지? Если не заправиться бензином в красном свете, что будет? 멈춥니다. Машина остановится. 여러분의 인생도 멈추고 Да, и наша жизнь тоже может остановиться. 마귀의 공격은 더해집니다. А дьявольская атака усилится. 그래서 예배를 통해서 나는 충전해야 되고 기름을 넣어야 되는 사람입니다가 영적으로 훌륭한 사람입니다. То есть надо признаться, что я тот человек, который нуждается в духовной зарядке. 그게 누구예요? 마리아. В сегодняшнем слове это Мария. 마리아는 그래서 예수님이 오자마자 충전하고자 기름을 넣고자 누구에 딱 달라붙어 있어요? 예수 그리스도 하나님께 붙어 있어요. Поэтому Мария, как только Иисус пришел в дом, она тут же прилипла к нему и стала слушать. 여러분 지금 예배를 드리면서도요 간절하고 절실한 사람은요 말씀을 안 놓치려고 해요. Вы знаете, сейчас вот присутствуете на богослужении, и те люди, которые жаждут слова, они цепляются за это слово, чтобы не упустить ни одно слово. 그런데 Но 나는 배터리가 있다고 착각하고 있고 나는 아직 기름이 남아서 충분하다고 생각하는 사람들은 말씀을 흘려듣게 됩니다. Но тот человек, который считает, у меня достаточно батарейки, и я справлюсь, он поверхностно слушает. 그래서 예수는 그리스도 여러분과 저는 늘 하나님의 말씀이 필요한 간절히 필요한 마리아와 같은 존재입니다라고 고백할 때 하나님의 역사가 시작됩니다. И мы с вами всегда должны исповедоваться в том, что мы нуждаемся в духовной заправке, в духовной слое. 맞습니까? Не правда ли? 자 그러면 여러분 지금 배터리가 얼마나 남았습니까? Вот скажите, насколько у вас осталась эта батарея? 방전돼서 방전되면 죽어서 여기까지도 못 와. 1%? 1%. 맞아요. 여러분은 예수 그리스도가 필요해서 충전하고 또 기름을 넣기 위해서 이 자리에. Да, мы действительно нуждаемся во Христе, мы нуждаемся в заправке и чтобы заполниться. 근데 왜 인간은 배고프면 그렇게 빨리 충전하는데
Но почему человек так устроен? Когда он голоден, он быстро собирает, что нужно. 왜 이렇게 영적인 거는 충전을 안 할까요? А в духовном плане нет. 그래서 마귀 체질이라 하는 거예요. Поэтому есть понятие дьявольская сущность. 여러분 영혼 속에는 두 가지 배터리가 있다니까. В наших душах есть два вида батареи. 하나는 영적인 배터리, 하나는 육신적인 배터리. 육신적인 배터리는 금방 알아요. 배고프면 꼬르륵 해주면 바로 집어넣어요. Одна 꼬르륵 소리 духовная, 나기 전에도 집어넣어요. физическая как? Учитывается и все, уже мы понимаем, что надо кушать. 근데 영적인 배터리는 А духовная батарея как определить? 아예 몰라요. 있었나 나한테 그런 배터리가? То есть есть или нет, мы не понимаем. 몇 프로 남았는지도 몰라요. Сколько осталось, тоже не знаем. 왜요? 영적인 눈이 감기면 알 수가 없다니까. Потому что если духовные глаза закрыты, то невозможно это определить. 그래서 누구 이름으로 해요? 예수는 그리스도. Только 이름을 들을 때만 영적인 눈이 열리고 영적인 배터리가 보이기 시작하는 거예요. Только когда мы слушаем имя Иисуса Христа, тогда у нас открываются духовные глаза, и мы можем определить, сколько у нас батарей. 맞습니까? Не правда ли? 그렇다면 오늘 이 시간 여러분은 뭘 채워야 돼요? И тогда в это время что мы должны? 영적인 충전을 이 시간에 받아야 되고 치유를 받아야 돼요. То есть должны получить духовную зарядку, духовное исцеление. 아멘. 아멘. 아니 에너지가 채워져야 뭘 하죠? Ведь 맞습니까? нужна же, чтобы что-то сделать, нужна же энергия. 우리 성훈이가 잘하는 걸로 설명을 하면 Сейчас. 게임을 할 때 총을 쏴야 На примере игры. 싸워서 이겨요. То есть дети играют, но нужно там стрелять из оружия. 근데 총알이 없어. Но вот нету патронов, 그럼 어떻게 해야 돼요? тогда что нужно делать? 어? 도망 다녀야지. А, 총알이 надо 있는 걸 бежать. 찾아가야 돼. 맞습니까? Надо пойти и достать эти 여러분 영적인 патроны. 총알을 채울 수 있는 곳은 예수 그리스도 이름이 선포되는 예배밖에 없다니까요. Духовные патроны зарядить можно только в том месте, где провозглашается это имя Иисуса Христа. 여러분이 예배로 성령 충만 받아서 영적인 총알을 채우지 않으면 여러분의 총알은 공포탄, 소리만 나고 알맹이가 없다니 이 말이에요. Только на духовном богослужении мы можем получить духовные патроны и зарядить свое оружие. А если нет, то наши патроны, они пустые. 여러분 마귀는 공포탄에 죽지 않습니다. Вы знаете, от пустых патронов дьявол не будет 두려워하지 погибать. 않습니다. Он не будет бояться. 오직 어느 때요? Только 예수는 когда? 그리스도. 그 이름의 총알이 마귀에게 쏘아질 때 마귀는 도망가는 거예요. Дьявол убегает только тогда, когда мы стреляем патронами Иисуса Христа. 그래서 성령 충만 받아서 예수 그리스도 이름으로 기도할 때 마귀가 떠나가는 거예요. Только когда мы получаем наполнение Духом Святым и молимся, тогда дьявол убегает. 근데 예배는 안 드리고 성령 충만을 못 받으면 어떻게 돼요? Но если не присутствует на богослужении, не получает наполнение 예수는 Духом Святым, что получится? 그리스도라고 외치는데 뭐가 없어요? 알맹이가 없다. Вот провозглашаем Иисуса Христа, а ничего не получается. 그럼 마귀가 도망가려다 보니 날라오는 게 없어. 그럼 뭐예요? 다시 되돌아와서 어떻게 하겠습니까? 나를 속였어? 더 시달리는 거예요. Дьявол приготовился убежать, но он видит, что патроны пустые, и опять нападает и причиняет страдания. 그래서 예수는 그리스도. 예배를 통해서 여러분은 영적인 충전이 일어나야 마귀를 이길 수가 있습니다. И 아멘. поэтому только находясь на богослужении мы можем зарядиться духовными патронами. 아멘. 아멘. 자, 그러면 마귀는 여러분과 저를 어떻게 공격해 오냐? Так как же нас с вами дьявол атакует? 여러분과 저를 분주함으로 공격해 옵니다. Он делает так, чтобы мы были все время чем-то заняты. 분주함이 무엇이냐? Что такое наша занятость? 영적인 것 말고 뭐에 분주하게 만든다? 육신적인 것에 분주하게 만든다. То есть, чтобы мы не могли интересоваться духовным, а только на плотское. 자, 여러분은 한번 진단을 해보겠습니다. 오늘의 테마가 중요하다는 게 진단과 가치라 그랬어요. Сегодняшняя тема это диагностика и ценность. Давайте попробуем себя 자, диагностировать. 여러분과 저의 Мы с вами 하루에 в течение суток 몇 프로 그리스도를 생각했을까요? 기도하고. во время молитвы сколько раз мы думаем об Иисусе Христе? 여러분
축구 경기를 해도 어제 한국과 러시아가 축구 경기를 했어요. Вчера был футбол между Кореей и Россией. 그럼 거기서 뭘 표시해요? 점유율. 몇 프로 한국이 점유했고 러시아가 몇 프로 했는지. 그래서 둘이 합치면 몇 프로예요? 100%가 딱 나와요. Так, это Сколько процентов, сколько процентов? болельщиков или... Кто владеет мячом? На сколько процентов? 자, 그러면 여러분 마음속에 И тогда в нашей 그리스도가 몇 душе, 프로 점유했고 то есть, 마귀가 몇 프로 то есть 점유했어? какой процент в нашей душе занимает Христос и какой процент занимает дьявол? 그리스도가 점유하지 않은 나머지는 다 누구가 점유한 거예요? 마귀가 점유. Потому что 계산하기 쉬워요. та часть, которая не принадлежит Христу, это все принадлежит дьяволу. Считать очень легко. 한국이 그 공을 자기가 지키고 있을 때 확 올라가는 거고 자기가 공을 빼앗기면 누구게 돼요? 벌써 러시아게 되는 거예요. 맞습니까? И если мяч находится у южнокорейцев, значит они держат это. А если они теряют этот мяч, значит уже русский побеждает. 자, 그러면 여러분의 이 영혼이 Тогда в нашей душе, 운동장 볼야란 말이야. представьте, наша душа это стадион. 주은이는 어제 몇 프로 점유했나 그리스도가? Сколько раз ты вчера... 그리스도가 점유하지 않는 나머지는 뭐다? 상대편이니까. 상대편은 누구? Потому что все остальное, кроме Христа, это значит принадлежит противнику. 자책골 넣었어 혹시 또 어제? 여러분 진단을 해야 됩니다. Вы должны уметь диагностировать. 왜냐면 내가 지금 어떻게 살고 있는지 모른다니까요. То есть как я сейчас живу, не знаем. 블라직은 그리스도가 어제 Вот вчера, Владик, 막 1년 전 말하면 헷갈리니까 어제 не буду говорить о том, что год назад, 그리스도가 몇 프로 점유했을까요? вчерашний день, сколько времени ты уделял Христу? 하루는 참고로 24시간이에요. Сутки, напоминаю, 24 часа. Выходные поменьше. 적게 했다면 그게 몇 프로일까요? То есть если мало, 45%? сколько примерно? 50%? 50%, 40%, сколько? 송민호는 몇 프로 점유했어요? Ну, скажи, пожалуйста, сколько раз ты посвятил времени Христу? Пишет. 열심히 적고 있잖아. Он записывает усердно. 여러분 한번 생각해 봐. Попробуйте однажды задуматься над этим. 송상호는 몇 프로 점유했어? 아 축구 좋아하잖아. 성훈이하고 뭐 Вы же любите 송상호는 뭐 футбол, 축구 매니지먼트도 하고 뭐 하여간 축구 너무 좋아하잖아. любите футбол. 어제 몇 프로 했어 송상호는? 축구 매니지먼트가 50% 되고요. 아, 그리스도가 몇 프로를 2%. 2%. 엄청난 거야 2%면. 여러분 우리가 그렇게 살고 있다. Это означает, что мы так живем. 내가 마귀에게 지금 잡혀 있는지를 모르고 살고 있다니까. То есть мы не знаем о том, что я сейчас охвачен дьяволом. 그래서 예수는 그리스도. 어제요 한국 팀도 러시아 팀도 열심히 뛰어는 다녔다니까. Вы 농구는 знаете, вчера 아니에요. и южнокорейская команда, и российская очень старались. 여러분도 어제 하여간 뭔가를 했어요. 송준 뭔가를 했어. 바쁘게. Мы все вчера чем-то занимались, были 근데 заняты. 그리스도의 점유율이 몇 프로냐 이 말이야. Но из всего, что мы делали, сколько процентов принадлежит Христу? 아, 그리고 또 결정적으로 골을 넣었어? И в конечном итоге что? 어? Какой результат? 마귀에게 이겼냐 이 말이요. То есть результат какой? Мы победили дьявола? 여러분 확률상 2% 이겼으면 2% 잡았으면 그거 잡고 공격 골대까지도 못 갔어요. 맞습니까? 어디에 있었어? 2%라는 거는 어디에만 있었다? То есть 2% что? 수비하다 끝났다 이 말이에요. То есть вроде бы начал и на этом закончилось. 최소한 30%는 넘어가야 공격 진영에 한 번이라도 갔다 오지. 맞습니까? То есть надо дольше держаться. 그래서 예수는 그리스도. 그 이름을 부를 때만이 점유율이 올라갑니다. Только когда мы провозглашаем Иисуса Христа, тогда количество времени увеличится. 마귀의 생각을 사로잡아 복종시킬 때 점유율이 올라갑니다. Только когда имя Иисуса Христа мы связываем дьявольские мысли, тогда увеличивается это время. 그리고 마귀는 뭐하게 만들어요? 혼잡하게 만듭니다. 혼잡. И что еще делает дьявол? 혼잡한다는 게 뭐냐면 뭐하지 못하게 한다는 거예요? 집중하지 못하게 한다는 거예요. Он все смешивает. 여러분이 뭐에 집중하지 못하게 해요?
예수는 Христос. 그리스도에게 집중하지 못하게 만드는 놈이 마귀다. То есть дьявол это тот, который препятствует концентрации. 다른 일에는 생을 걸고 하는데 То есть другие дела мы полностью как бы стараемся и делаем. 그리스도는 집중하자. А на Христе не можем сконцентрироваться. 여러분 골을 넣으려면 뭐 해야 이겨요? Вы знаете, чтобы забить гол, что нужно делать? 집중해야 들어간다니까. Нужно всем сконцентрироваться, 공 차고 тогда 있는데 мяч 헛생각하고 забит. 멍 때리고 있으면 골을 넣어요, 못 넣어요? Если футболист блуждает и не думает о голе, то он не забьет. 그럼 여러분 뭐 해야 돼요? Тогда что мы 예수는 должны делать? Христос. 집중할 때만이 승리한다. Только когда мы сконцентрируемся на имя Иисуса Христе, тогда мы побеждаем. 자, 퍼센트로 한번 생각. 어제 Давайте еще раз. 얼마나 집중했을까요? Вчера вот сколько времени я был сконцентрирован на Христе? 그리스도 이름 부르면서 집중한 적 있어요, 어제? Вообще вчера было такое время, когда провозглашал имя Иисуса Христа и концентрировался на Христе. 그래서 예수는 Христос. 집중해야 이기는 거예요. Когда концентрируемся, тогда мы побеждаем. 그게 어려운 게 아니에요. Это не трудно. 어제 선교사님도 이렇게 고기를 좀 썰면서 뭐 했을까요? Вчера 고기 я 썰면 нарезала 저는 мясо. 엄청나게 집중합니다. 왜? 뭘 썰 수 있으니까. 내 손가락을 썰 수 И 있으니까. во время резки мяса я, конечно, 그때 максимально 저는 был 오직 무슨 сконцентрирован. 생각만 하냐면 예수는 그리스도, 예수는 그리스도 하고 고기만 쳐다봐요. 딴 생각 안 해요. Ни о чем не думал, смотрел только на мясо и провозглашал. 근데 사고 나는 사람들의 특징을 보면 뭐예요? 고기를 썰면서 무슨 생각을 할까요? 딴 생각을 한다. 그러면서 이게 고기인지 내 손가락인지 헷갈리는 거지. Но те, которые, допустим, при резке ранят руку, то они не концентрируются на мясе, просто режут. 여러분이 어떤 일을 할 때도 마찬가지예요. То есть, выполняя любую работу, 여러분이 하는 일, 설거지 할 때도 저는 어떻게 했을까요? 어제? 예수는 그리스도. допустим, мыл посуду тоже, Иисус Христос. 왜 저는 설거지 할 때 예수 그리스도 이름 부르는지 아세요? Как вы думаете, почему я провозглашаю Иисус есть Христос, когда мою посуду? 안 그러면 딴 생각이 들어와서 그래요. Почему? Если не произносить, то другие мысли приходят. 왜요? 마귀가 뭐라 그래요? 너 왜 설거지 하고 있니? 부터 시작되는 거예요. Потому что дьявол начинает говорить, ну что ты моешь посуду? 왜 다른 사람이 하면 안 되니? 왜 꼭 네가 해야 되니? почему ты 왜 именно 지금 можешь? 해야 되니? Почему ты должен быть 수많은 что-то 질문들을 другое? 마귀가 То 던진다니까. есть многочисленные такие вопросы он задает. 그 모든 생각들을 사로잡는 이름이 예수는 그리스도. Христос. Имя Иисуса Христа это имя, которым можно 저는 подчинить все 마귀한테 эти 대답해 мысли. 뭐라고요? И тогда я отвечаю 내 дьяволу. 영혼 속에 더러운 거를 씻는다 마귀야. 예수는 Христос. Дьявол, ты знаешь, я сейчас мою 나는 грязь, который 그릇을 есть в моей 씻는 게 душе. 아니라 내 영혼 속에 있는 더러운 것들을 씻어낸다. Я не посуду мою, а мою то, что грязно в моей душе. 그러면 설거지를 하면서도 전혀 기분이 안 나쁘고 기분이 좋아져. И вот мою посуду, и сколько бы ни мыл, настроение всегда хорошее. 그래서 뭐로? 예수는 그리스도. 그리스도만이 치유되는 거예요. Только имя Иисуса Христа происходит исцеление. 그래서 마귀는 집중하지 못하게 해서 뭐에 집중하게 만들어요? 육신적인 것에 집중하게 만듭니다. И дьявол делает так, чтобы мы сконцентрировались на 그래서 내 모든 인생의 기준이 우선순위가 뭐부터? 육신적인 게 우선. 돈 버는 거에만 관심 갖게 만들어요. И на первом месте у меня становится только плотское, зарабатывание денег. 돈 버는 것에 관심을 가질수록 영적인 것은 몇 프로가 될까요? 영적인 무지에 빠지게 됩니다. 무지가 알아요? 무지. И если зарабатывание денег занимает все место, тогда духовное получается не... 영적인 것의 퍼센트와 육신의 퍼센트가 서로 밀고 땡기고 하고 있다 이 말이에요. То есть идет перетягивание физического. 섞일 수가 없어요. То есть не смешивать. 물과 기름처럼 따로 있다 이 То 말이에요. есть как вода и масло отдельно они находятся. 일을 말하는 게 아니라 영적인 영혼의 상태를 말해요. То есть я сейчас говорю о духовном состоянии. 육신의 생각으로 마귀에게 많이 잡히면 영적인 것은 사라지고 То есть если думать все время о плоском, то духовное 똑같은 일을 уменьшается. 하더라도 성령 충만하면 영적인 게 올라가고 육신적인 게 사라집니다. То есть можно выполнять одну и ту же работу с именем Иисуса Христа, но духовно тогда увеличивается, а плотское уменьшается. 그래서 예수는 Христос. 그리스도에 집중해야 영적인 치유가 시작됩니다. Только когда мы концентрируемся на Иисусе Христе, тогда получаем духовное исцеление. 아, 영적인 배터리가 1%인데 뭘 치유하고 누굴 도와주고 그래요?
Вот духовное состояние у нас примерно 1%. И 어쩔 что 때 кому 도울 수 있는 거예요. можем помочь, 그래도 кому? 배터리가 50% 이상은 있어야 뭘 동영상을 보든지 노래라도 들을 수 있죠. 안 그래요? Чтобы помочь другому или славить Богу, что нужно? Ну, примерно 50% нужно. 그런데 마귀는 아예 원천적으로 디아블- 뭘 못하게 해요? 진단하지도 못하게 하는 거예요. Но 여러분. дьявол делал так, чтобы не могли диагностировать себя. 그래서 예배를 통하지 않으면 여러분의 영적인 상태를 진단할 수가 없다니까요. Присутствуя на богослужении, они способны диагностировать себя. 그래서 여러분이 예배를 통해서 나를 진단하고 치유받는 것이 예배의 목적이에요. То есть цель богослужения – это прийти и чтобы получилась диагностика и получить исцеление. 아니 진단이 안 되면 뭐가 안 될까요? 치유가 안 되는 거예요. Если нет диагноза, нет исцеления. 배터리가 있는지 없는지 모르는데 충전해요? 안 한다니까요. Какое состояние наше духовное 그래서 батареи? 여러분이 진단될 때 치유받습니다. 아멘. Когда есть 그래서 диагностика, 우리 тогда 누가 есть 필요하다? исцеление. 예수 그리스도가 필요하다. Это означает, что нам необходим Иисус Христос. 근데 마귀는 어떻게 해요? 또 Но как дьявол поступает с нами? 무슨 기준으로? 자기 기준으로 공격해 오는 거예요. Так, у нас есть свой уровень. 자기 기준이 뭐냐? 마르다처럼 지금 중요한 일이 뭐냐? 아 예수님을 음식을 해드리는 게 더 중요한 게 아니냐? 내가 지금 돈 버는 게 더 중요한 게 아니냐라고 생각하게 만든다. То есть, как на примере Марфы, то есть дьявол делает так, что вот сейчас приготовление еды это самое важное, это вот уровень. 근데 하나님은 그렇게 말하지 않아요. Но Бог так не говорит. 하나님은 Бог, 네가 먼저 치유 받으면 그리스도 이름으로 더 큰 일을 할 수 있다 말하시는 거예요. Бог говорит, имени Иисуса Христа, если ты получишь исцеление, тогда ты можешь выполнить еще большую работу. 그래서 마리아는 어떻게 했어요? 마리아는 로마서 16장에 로마까지 가서 복음을 전하는 전도지자가 된 것이 마리아예요. И в результате получилось так, что Мария, она стала проповедником и дошла до Рима. 근데 마르다는요. А Марта, 로마서 16장에 나오지 않아요. о Марфе в Римлянам 16 главе не говорится. 여러분은 어떤 인생이 되고 싶으세요? Какую жизнь вы желаете? 여러분은 하나님이 기억해주는 사람으로 사시겠습니까? Вы хотите быть таким человеком, о котором помнит Бог? 그러면 Или 기억되지도 않는 사람으로 살겠어요. же таким человеком, о котором никто не помнит? 여러분 자녀는요 부모가 다 기억한다니까. 맞습니까? Дети все помнят своих родителей. 자기 자녀니까. 근데 사라졌다는 건 뭐예요? 집을 떠난 거잖아요. А если ребенок не помнит, исчез, значит покинул свой дом. 그래서 예수는 그리스도. 우리가 영적인 하나님의 말씀을 따라가야 자녀로서 남는 거예요. Духовно мы должны следовать за Богом, тогда останемся детьми. 그래서 성경에는 끝까지 견디는 자가 무엇을 얻으리라? 구원을 얻게 된다. И в Библии говорится, что претерпевший до конца получит спасение. 오늘 본문처럼 그냥 영접했다가 육신의 일에 빠져 살다가 그냥 사라지면 모른다는 거예요. И как в сегодняшнем слове, то есть приняв Иисуса Христа и занимаясь только физическими плотскими делами, то потом это все исчезнет. 그래서 마귀는 어떻게 하냐? 우리에게 그러니까 하루를 뭐하지 못하게 해요? 분석하지 못하게 해요. 분석하지. 이제 여러분이 영적으로 한번 진단하고 분석해 보세요. И дьявол делал так, чтобы мы не могли на духовном сконцентрироваться. 그래서 다음 주에 올 때는 내가 몇 프로 점유했는지 그리스도. И в следующий раз, когда мы придем, надо с такой вот цифрой, сколько 그래도 좀 времени 경기를 посвящено было. 이기려면 반반 정도는 싸워야 이기지 않겠어요? Но когда можно победить? Нужно как бы больше, чем наполовину. 아멘. 아멘. 점유를 반 이상 하면 이길 확률이 높지 않겠어요? То есть вероятность победы, если будем на 50% больше. 그래서 우리 다음 주에 몇 프로 도전이에요? 50% 이상 도전. 아멘. Давайте Амен. бросим вызов на следующем служении до 50%. 그러면 이기기 위해서는 뭐예요? 나쁜 생각은 내어 쫓고 예수는 그리스도 이름을 부르면 점유가 늘어나는 거예요. 아멘. И чтобы побеждать, надо избавляться от плохих мыслей. Тогда будет увеличиться. 그렇게 이길 수 있는 유일한 길이 바로 예수
그리스도입니다. Это единственный путь, это имя Иисуса Христа. 아멘. 아멘. 우린 축복의 사람이라니까. Мы являемся благословенными людьми. 여러분 지금 우리가 2017년에 살고 있는 게 축복이라니까. Вы знаете, то, что мы сейчас живем в 2017 году, это огромное благословение. 아 주은이가 조선 시대에 태어났어 봐. 이 복음을 들을 수 있었어요, 없었어? Если он родился бы во времена Чесона, он не услышал бы о Евангелии. 아 100년 전에 이 복음을 못 들었다니까 우리가. Вы знаете, если жили бы 100 лет, мы не услышали бы это Евангелие. 맞습니까? 그래서 예수는 그리스도. 이 복음을 들을 수 있어서 감사합니다. Благодарить за то, что у нас есть возможность слушать Евангелие. 우리가 100년 전에 태어났으면 여기 있는 사람이 지금 러시아까지 복음 전화로 왔을까요? Если бы мы родились 100 лет назад, то присутствующие здесь разве... 100년 전에는 뭐도 없었는데 한국에서 러시아까지 오는 비행기도 없었는데 Потому что 100 лет назад даже не было самолета, который бы прилетел бы скорее в Россию. 물론 올 수는 있죠. 걸어서 말 타고. 과연 왔을까요? Конечно, добраться до России можно было пешком или на 그래서 лошади. 감사해요. Поэтому нужно благодарить. 그래서 예수 그리스도가 2000년 전에 오셔서 뭘 해주신 거예요? 사단의 대가리를 박살내고 우리와 함께 계시기 위해서 부활하셔서 성령으로 함께 계시는 거예요. 2000 лет назад Иисус пришел на эту землю, Он умер, чтобы поразить змея в голову. И сейчас Духом Святым пребывает с нами. 복음이 뭡니까? 십자가의 죽으심과 부활과 뭐예요? 성령의 인도입니다. То есть смерть на кресте, воскресение, 아멘. 네. 그래서 복음 действие 뭡니까? Духа Святого. 너무 쉽죠. 예수 그리스도가 나를 위해 2000년 전에 십자가에 나의 모든 죄를 때문에 죽으시고 Что значит Евангелие? Это означает, что ради меня Иисус Христос 2000 лет назад Он умер, чтобы искупить все мои грехи. 사단의 권세, 사망 권세를 박살내고 부활하셨습니다. Поразил власть сатаны, власть греха, и ради этого воскрес. 나를 위해 하늘 우편에 가시면서 보혜사 성령을 보내주셔 그 성령이 내 안에 계심으로 예수 그리스도의 이름을 부를 때마다 성령 인도받게 해주신 하나님께 감사합니다. И ради меня Он вознесся на небеса и послал Утешителя Духа Святого, который пребывает вместе со мной. 그래서 나는 이 복음이 기쁜 소식이요 감사의 대상이 되는 것입니다. Поэтому для меня Евангелие это радостная весть, и я благодарю за это. 여러분 방금 이게 1분이 안 된다니까. 이게 복음이에요. Вы знаете, чтобы описать Евангелие, даже минуты как бы достаточно. 복음을 어렵게 생각하지 마. Не надо думать, что Евангелие это что-то сложное. 복음을 쉽게 말하는 사람이 잘하는 사람이에요. Хорош тот человек, который легко объясняет о Евангелии. 여러분 각 분야에서 잘하는 사람한테 한번 물어봐요. 어렵다 하는 사람이 한 명도 없어요. 맞습니까? 축구 잘하는 메시한테 물어봐요. 공 차기 어렵냐? 그럼 메시가 뭐라 그럴까요? 아니 그냥 차만 들어가면 돼. Спросите спортсменов, каково играть в футбол? Они скажут, ну легко. 안 그래요? Нужно пнуть ногой. 야구 잘하는 사람들한테 물어봐요. 쉽대요. 그냥 던지면 되고 뭐 하면 돼요? 때리면 돼요. 공은 뭐 하면 된대요? 그냥 맞추면 된대요. А кто играет в бейсбол, спросите, каково играть, он скажет, да легко, просто берешь биту и бьешь по мячу. 아 요리하는 거 잘하는 사람한테 물어봐요. 뭐 하면 돼요? 아, 그 대충 썰어 넣으면 돼 그래요. А тот, кто хорошо готовит, спросите, как это готовить, он скажет, да все просто, нарезал, 그분들이 положил, 어렵다 и 그래 готово. 요리가 아니 그냥 Разве не 김치찌개 뭐 이렇게 하면 되고 Разве Бог 불고기는 говорит, 이렇게 하면 되고 그래. что это 왜요? сложно? Он говорит, все легко готовится. 자 여기 가이드 전문가들한테 봐. 가이드 어려워요. 그럼 뭐라고? 아니요 그냥 모시고 다니면 이렇게 보여주면 돼요. 왜요? Спросите у гидов, как они работают. Они тоже это очень 전문가는 легко. 어렵지 않아요. Потому что для профессионала это все легко. 그런데 복음도 마찬가지예요. И в Евангелии то же самое. 복음을 제대로 깨달은 사람은 복음이 어렵지 않고 쉽습니다. Тот, который понял Евангелие, ему объяснять легко. 맞습니까? Не 그래서 правда ли? 예수는 그리스도. 이 쉬운 거를 뭐 해야 돼요? 내 것을 만드는 게 어렵다 이 말이지. Но вот это легкое Евангелие нужно сделать своим. Это вот 그때 трудно. 누가 움직여야 되니까 예수는 그리스도를 내가 불러야 되고 Тогда кто должен совершать действия? 내가 Я должен 싸워야 되기 провозглашать. 때문에. Я должен вести духовную борьбу. 아멘. 아멘. 근데 그 이기는 길을 예배에서 다 알려주잖아요.
И путь победы нам показывает только на богослужении. 아멘. 아멘. 그래서 십자가의 죽으심이 뭡니까? Что значит смерть на кресте? 참 제사장으로 오신 예수 그리스도. То есть он пришел истинным священником. 부활하신 마귀의 권세, 사망 권세를 박살내고 부활하신 그분이 누굽니까? 참 왕. Тот, который воскрес и поразил змею в голову, это истинный царь. 여러분, 영원한 생명은요, 예수님이 모델이 되어 주셨잖아요. 죽은 것 같지만 죽지 않고 다시 살아나서 영원히 살게 된다. То есть кажется, что он умер, но на самом деле он умер, чтобы воскреснуть. 아멘. 그래서 우리도 육신은 죽고 И мы 다시 также, 하나님과 함께 뭐예요? 영으로 부활하는 거예요. то 아멘. есть плоть погибает, а вновь возрождаемся Духом Святым. 그래서 성령께서 인도하시는데 어떻게 있는 Водительство Духа Святого. 선지자처럼 어떻게 해요? 하나님의 말씀 따라 하나님 만나는 길을 안내해 주시는 분이 누구다? 예수 그리스도다. Как Дух Святой, как истинный пророк, он ведет. 그래서 이거를 시간으로 보면 뭐냐? 우리는 2000년 전에 벌써 뭐예요? 과거라 이 말이에요. 다 십자가에서 피 흘려서 우리의 모든 죄를 사해 주셨다. 사실만 믿으면 끝난다 이 말이에요. То есть то, что он является истинным священником, это уже произошло и для нас является прошлым. 그러나 마귀가 지금도 우리를 공격해 있기 때문에 뭐 해야 된다? 예수 그리스도의 왕권을 사용해서 마귀의 권세를 멸하는 것이다. Но так как дьявол сейчас атакует нас, власть Иисуса Христа мы должны использовать сейчас. 그게 우리가 현재 해야 됩니다. Это то, что мы должны делать в настоящее время. 미래는 걱정할 필요가 없어요. 누구 따라가면 돼요? А за будущим нам 참 선지자 대신 예수 그리스도의 말씀만 따라가면 길이요 진리요 생명인 그분이 우리를 인도하시다. А о будущем нам незачем беспокоиться. Нужно только следовать за Иисусом Христом, который является путем и истинной жизнью. 그래서 왜 복음이 완벽하냐? Почему Евангелие является совершенным? 과거, 현재, 미래를 끝내놓으셨기 때문에. Потому что Евангелие ставит конец и прошлому, и настоящему, и будущему. 종교는요. А религия, 들으면 뭐가 부족해. в религии, если послушать, все время что-то не хватает. 왜요? 누가 만들었습니까? 인간이 만들었습니다. Почему? Потому что религию придумали люди. 근데 복음은 왜 완벽하냐면 하나님이 만드셨어요. А Евангелие, оно совершенное, потому что создано Богом. 여러분, 태양이 지구를 향해서 햇빛을 비춥니다. Вот солнце светит на землю. 그 한 시간의 햇볕만 받아도 이 지구가 하루 다 쓸 에너지를 쓰고도 남는답니다. То есть и то тепло, которое дает солнце в течение суток, то все расходуется и предостаточно этого тепла. 근데 우리는 А мы, 그 햇볕을 몇 프로나 받고 있는 거예요. 그러니까 태양열판 이런 거 해갖고 조금 이용하는 거예요. а мы сколько получаем этого света? 말린 Чуть-чуть. 똑같아요. 하나님은 우리에게 그리스도란 이름에 어마어마한 능력을 주셨는데 여러분과 저는 몇 프로 사용하고 계십니까? И Бог дал нам через имя Иисуса Христа огромную-огромную силу. А сколько мы используем? 몇 프로? На сколько процентов мы используем? 몇 프로를 사용하시냐고 이제는. 아까는 충전했냐고 이제는 사용했네 이 То есть, 말이에요. тогда говорили о том, что насколько заправились, а теперь говорим о том, сколько используем. 지난주에 몇 프로 쓰셨어요? Скажите, на прошлой неделе сколько использовали? 대답을 안 하네. Ответов нет. 예수는 Христа. 그래서 썼다고 해야지. Ну, надо сказать, что использовали. 사용하시기 바랍니다. Желаю, чтобы вы использовали. 우리가 그렇다는 거예요. Мы так 그렇게 выглядим. 수많은 햇볕에 태양의 에너지를 받았는데도 지금 인간이 이 지구에서 쓰고 있는 그 에너지는 정말 0. 몇몇몇 프로도 안 되는 에너지를 우리가 쓰고 있고 하나님이 예수 그리스도라는 그 이름의 능력을 어마어마하게 우리에게 주셨는데도 우리는 거기에 0.00001%도 안 쓰고 있다 이 말이다. Вот представьте, сколько солнце дает энергии и тепла, а сколько мы используем. И в духовном плане то же самое. Бог дает нам огромную силу, а мы сколько используем? 좀 더 쉽게 Еще проще. 하나님이 여러분에게 신용카드를 주셨습니다. Бог дал нам карту. 무제한 신용카드. 얼마든지 긁어도
쓸 수 있는 카드를 주셨어요. То есть бесконечную такую карту, как сказать? 근데 지난주 Вот сколько 여러분 можно 사용 использовать 내역서가 и- 뭐예요? 없어요. 너무 착해. 아버지 거를 어떻게 쓸 수 있겠습니까? 쓰지를 않아. Но мы такие добрые, как бы нам неудобно. Как я могу это, отец, как я могу это использовать? И не используем. 여러분 그리스도의 카드를 사용합시다. Знаете, Используйте карту Иисуса Христа. 좀 사용 내역서가 한 장을 좀 넘겨봅시다 우리. 아멘. Попробуйте использовать и собирать. 이렇게 메시지하면 가서 또 이제 다른 은행 카드만 열심히 쓰지 말고 Послушать такую проповедь, это не значит, что идти в банки и тратить. 은행 카드가 아니라 비자 카드 쓰지 마시고 Мы 누구 카드 не 써라? говорим о банковской карте. 그리스도의 카드를 한번 다음 주는 써봅시다. Давайте на следующей неделе использовать карту Иисуса Христа. 아멘. 아멘. 좀 사용 내역서 좀 채워와봐요. 아멘. 아멘. Попробуйте использовать. 다음 주는 사용 내역서 꼭 가져와요. Используйте и принесите. 또 가져오라 했더니 안 가져왔는데요 하지 마시고 다음 주에는 꼭 그리스도의 사용 내역서를 가져옵시다. На следующей неделе обязательно принесите то, что вы использовали. и 세 Иисуса 번째, Христа. 그래서 뭐 하는 것이냐? 복음은 뭐 하는 것이냐? 뭐 하는 것이다? 사용하는 것이다. Третье, Евангелие – это то, что мы используем. 사용하지 않는 복음은 복음이 아니야. Если не используем, то это не Евангелие. 카드는 카드인데 현금 서비스도 안 돼? 물건도 못 사? 그럼 이건 카드예요, 아니에요? Вот есть вроде бы карта, но купить ничего не можем, не используем. Это что, карта? 송중은 카드를 있어서 돈을 예시- 빼려는데 돈도 안 줘. 물건을 살렸는데 물건도 안 줘. 그러면 그 카드는 뭐예요? Вот есть карта, но ты не можешь Вот получить так. денег, не можешь получить товар. 그럼 어느 때 Когда она является картой? 카드를 사용할 때 능력이 나타난다 이 말이에요. Когда используем карту, тогда сила проявляется. 우리가 아무리 호주머니에만 계속 갖고 다니면 능력이 안 나타나요. Сколько бы мы ни носили в своем кармане карты, то сила 어쩔 не 때요? проявляется. 요즘은 다 각다. 여기 안에 넣어서 어떻게 하면 돼요? 띡 찍으면 돼요. 네. 아멘? Сейчас все в телефоне, только нужно пикнуть и используется. 그럼 어떻게 해야 돼? 우리도 이제는 어느 각 곳에 사람도 가든지 поступать. 예수는 В 그리스도. любом месте, 띡 그리스도부터 하고 시작하라는 거예요. то есть начинать тик имени Иисуса Христа. 아멘? 그리고 결과를 걱정하지 마. И не надо думать о результате. 기도하면 누가 책임지시는 거예요? Стоит 하나님이 помолиться, 결제하신다니까. потому что 돈을 내가 내요, 하나님이 내요. результат идет от Бога. То есть, 그래서 그리스도의 카드가 좋은 거예요. поэтому хороша 내가 карта Иисуса 책임질 필요가 Христа. 없고 누가 책임지는 거니까. Я не несу ответственности, 하나님이 책임지신다. потому что Бог отвечает за это. 믿고 사용하세요. С верой используйте. 근데 사용을 안 하는 이유가 뭘까요? Но причина, почему мы не используем, 하나님이 결제를 안 해줄 것 같으니까. потому что нам кажется, что Бог не будет действовать. 근데 하나님 뭐라 그랬어요? А Бог что сказал? 어떤 일이든지 내 이름으로 구하라. 그러면 что бы 내가 ты ни делал, 시행하리라. проси во имя мое, и тогда я сделаю. 아멘. 그래서 저는 기도하고 걱정을 안 해요. Поэтому я когда молюсь, я не беспокоюсь. 왜냐면 기도하면 누가 책임진다? 하나님이 책임. Потому что стоит помолиться, и все это сделает Бог. 그래서 예수는 Христос. 사용합시다. Давайте будем использовать. 복음을 사용해야 뭐가 일어나냐면 영적인 뭐가 일어난다? 치유가 일어난다. Когда мы используем Евангелие, тогда появляется исцеление. 약을 줘도 먹지 않으면 뭐가 없다? 치유가 없어요. Если мы не пьем лекарства, то не будет исцеления. 복음을 가지고도 사용을 해야 그때 복음 가지고 사용해야 치유가 일어난다. 이 말이에요. То есть, имея Евангелие, нужно использовать. Когда мы используем, тогда происходит исцеление. 사용하는 게 뭐예요? 영적인 что значит 뭐다? использовать? 싸움을 하는 거예요. Это означает, что нужно вести духовную борьбу. 그리스도의 무기는 뭐 해야 된다? 쏴라고 있는 거예요. 누구에게요? 적군에게 쏘는 거예요. То есть 적군. 적이 духовное 누구예요? оружие 우리의 нужно использовать 대적 против врага. 마귀를 싸워야 이기는 거예요. Кто является нашим врагом? Это дьявол. То есть имя Иисуса Христа воевать против дьявола. 근데 여러분은 누구한테 쏘세요? А в кого вы стреляете? 가족한테 쏘고 На членов 아내한테 семьи? 쏘고 На 남편한테 жену, на 쏘고 мужа? 누구한테 쏴야 되는데? В кого нужно Маг. стрелять? Стреляйте в дьявола. 그래서 우리의 대적은 누구다? Наш враг 마귀, Это- 사단, 귀신. – это дьявол, сатана, бесы. 질병도 우리의 적이다 이 말이에요.
И болезнь тоже наш враг. 아멘. 그리고 나쁜 생각도 마귀가 주기 때문에 네 적이다 이 말이에요. И плохие мысли, которые дает дьявол, это 그 тоже наш 적을 향해서 враг. 뭐 해라? 사용하고 쏴라 이 말이에요. То есть надо стрелять, попадать врага. 아멘. 아멘. 그래서 예수는 그리스도. 그렇게 사용할 때 그거를 보고 누가 따라붙어요? Когда мы так используем, 응답을 받으니까 제자가 나타나는 то есть у нас появляются ответы и появляется ученик. 거예요. 아니 당신은 어떻게 그렇게 우와 Как у вас так удивительно получается? 아니 질병이 어떻게 그렇게 깨끗이 낫고 Как такое очищение от болезни 정말 получилось? 이 러시아 땅에서 다 안 된다는 일을 어떻게 예수 그리스도 이름으로 이렇게 뭔가 되어지는 거 보니 당신이 비밀이 뭐 하고 누가 나타나요? 제자가 나타나요. 아멘. То есть все говорят, что это не получится, а как у вас имя Иисуса Христа получилось? 아멘. Появляется такой ученик. 그럼 여러분이 먼저 뭐가 돼야 제자가 된다는 Но 거예요? в самом начале что должно у нас получаться? 여러분이 증거를 가진 증인이 돼야 제자가 생긴다 이 То 말이에요. есть прежде мы должны стать теми свидетелями, которые имеют свидетельство. 아니, Когда появятся 증거도 ученики, 없고 증인이 되지 않았는데 제자를 찾으려니 없지. а вот свидетельств нет, я не стал свидетелем, тогда ищу учеников. 언제 제자가 나오냐? Когда появляется ученик? 여러분이 전문가가 돼야 제자가 나와. То есть когда мы становимся профессионалами, тогда 다른 появляется ученик. 전문가가 아니라 누구의 전문가? Каким профессионалом? 복음의 전문가가 될 때 제자가 То 세우죠. есть профессионалом Евангелия, тогда появляется ученик. 여러분이 하는 일의 전문가가 될 때 제자가 То есть когда мы становимся профессионалом в том деле, которое мы делаем, тогда появляется ученик. 아멘. 아멘. 그래서 예수는 그리스도. 이름으로 승리해요. Имени Иисуса Христа надо побеждать. 결론입니다. Заключение. 우리가 얼마나 말씀을 사모하는가 한번 진단해 봅시다. Давайте проверим, как мы дорожим словом. 그게 뭐예요? Что это? 내가 지금 몇 프로인지 한번 진단해. Проверить, на сколько процентов я имею. 자, 여러분 오늘 말씀을 이제 끝나갑니다. 다 충전되셨나요? Вот смотрите, слово сегодняшнее заканчивается. Скажите, вы уже 시작할 때는 몇 подзарядились? 프로 이하라고 해야 정답이었고 20% 이하라고 해야 정답이었고 То есть когда у нас 지금은 이제 몇 20, 프로라고 해야 정답이에요? вначале у нас было 20% и ниже, а сейчас 80% 이상. 그렇지 80% Сейчас. 이상 80% и больше. 포럼까지 통해서 100% 충전됩니다. 이렇게. Потому что и на все 100% будет во 아니면 время 지금 форума. 벌써 저는 말씀 통해서 나는 100% 충전됐습니다. А может быть, кто-то скажет, что получив слово, я заправился на все 100%. 자, 옆 사람 얼굴 보세요. 몇 프로 Посмотрите друг 충전됐나? на друга, на лицо рядом сидящего. 송민호는 100% 된 것 같아요. Да, вино зарядился на все 100%. 자, 여러분 옆 사람들은 몇 프로씩 된가 봐봐요. Скажите, 얼굴 보면 на 알잖아요. 시커머면 아직 충전 안 된 거예요. Если темное лицо, значит еще не подзарядился. 예. 언제 100%가 돼야 환해져. То есть, когда заряжается на все 100%, тогда лицо светлым становится. 아멘. 자, 충전이 됐다면 두 번째 뭐 해야 되는 거예요? Если подзарядились, второе что нужно сделать? 진단해서 진단을 했다. 그러면 뭐 하라고요? 두 번째 가치. 예수 그리스도 복음의 가치를 알았다면 이제 뭐 해라? 사용하기 시작하라 이 말이에요. Если мы знаем ценность Евангелия Иисуса Христа, нужно использовать 그리스도의 카드를 한 주간 뭐 해라? 사용하자. карту Иисуса Христа, использовать на неделе. 아멘. 그렇게 증거를 가진 증인이 되었더니 누가 생기더라? Он стал свидетелем, который имеет такие свидетельства. 제자가 생기더라. И появился ученик. 아멘. 아멘. 그래서 여러분과 저는 복음의 전문가가 돼야 되고 하는 일의 전문가가 돼야 돼요. Поэтому мы должны с вами стать профессионалами в деле, которое мы выполняем, и профессионалами в Евангелии. 모순 알아요? 모순? 말이 안 된다 이 말이에요. 왜요? 그리스도를 가졌는데 Вот имеем Христа, 하나님의 능력을 입었는데 одел Божью силу, 안 믿는 사람보다 못한다. а выглядел хуже, чем неверующий. 그럼 말이 돼요 안 돼요? Тогда что можно на это сказать? Слов нет. 천지를 창조하신 하나님이 나를 돕는데 Бог, сотворивший небо и землю, Он помогает мне. 내가 불신자보다 못한다. А я выгляжу хуже неверующего. 말이 돼요 안 돼요? Что можно на это 되는 сказать? Ничего. 우리는 당연히
불신자보다 잘해야 되고 뭐 불신자보다 축복을 누리는 По 거예요. сравнению с неверующим должны выполнять лучше. 불신자보다 못한 이유가 뭘까요? А причина, почему так получается? 진단을 안 했고 Потому что не делают диагностику, 예수 그리스도의 카드를 사용 안 했기 때문에 니 능력이 안 나타났다. не используем карту Иисуса Христа, поэтому не проявляется сила. 그래서 오늘 뭐 해야 되냐? И сегодня что мы должны делать? 분주함을 핑계로 То есть не оправдываться своей занятостью, 말씀을 뺏기지 마시고 чтобы не лишаться слова. 뭐하라? 그리스도의 이름을 진단하고 사용하는 한 주간. Именем Иисуса Христа диагностировать себя и использовать, чтобы такая неделя была. 오늘 메시지를 한번 잘 점검해서 나를 진단하고 한 주간 사용합시다. Используя сегодняшнее слово, постараемся себя продиагностировать и использовать на неделе. 기도하겠습니다. Давайте помолимся. 하나님 감사합니다. Бог, мы благодарим Тебя, 분주함을 주는 마귀를 박살내고 поражая дьявола, который делает нас занятыми. 마리아처럼 복음의 가치를 깨닫고 Понимая ценность Евангелия, как Мария, 나를 진단하고 продиагностировав себя. 그리스도를 사용하는 최고의 한 주가 되게 하여 주옵소서. Пусть эта неделя будет наилучшей, когда я буду использовать имя Иисуса Христа. 예수 그리스도 이름으로 감사하며 기도드려옵나이다. Именем Иисуса Христа с благодарностью мы молимся. 아멘. 예수는 그리스도 우리는 하나님의 자녀 모든 문제 끝 마귀야.